Мы вас чакалі доўга-доўга. Запрашаем вас, дарагія госці. Праходзьце, калі ласка, праходзьце, праходзьце. А ў садзе рабінкі, а ў нас хрысцінкі, а ў садзе рабінкі, а ў нас хрысцінкі, а мы ж рабінкі, ды ламаць будзем, а мы ж хрысцінкі, ды гуляць будзем. А мы ж рабінкі, ды ламаць будзем, а мы ж хрысцінкі, ды гуляць будзем. А вось і мы, даражэнькія, зачакаліся, пэўна, нас. Канешне, зачакаліся. Прыміце дзіцё, вамі народжанае, а намі пахрышчонае. Даў Бог бачыць пад хрыстом, каб Бог даў бачыць і пад венцом. Ганначка, любая, дазволь, дазволь мне дзіцятка патрымаць. А ты запрашай, запрашай гасцей. Праходзьце. Праходзьце, госцікі, праходзьце, не стойце. А у нашай Кацярынушкі, то хрэсьбіны, то радзінушкі, каля печы каравай месяць, сярод хаты калыбель весяць. Я на мужу не прызналася, само дзіця завязалася. Я на яму на злость, накрахмаліла фартух, як трость. І ўсё кажа, буду дочак вясці, каб цябе ды з гаспадаркі звясці. Даруем вашай дачушцы пялёнкі і пуд маку, каб ваша дзіцятка было без годнага браку. Дзякуем. А мы даруем ёй адзеяльца і пуд проса, каб ваша дачушка была вельмі хорошая. Дзякуем, дзякуем за дарункі. Дарую ёй панчошкі, а табе, Міхась, 3 пуды вейкі, каб расла дачушка вяліка. Дзякуем. А мы вам даруем поўную кошык канапелі, каб вашу дачушку любілі так, як любяць цяпер. Дзякуем. Ну, а я ж ужо, як прадбачыла, дык цэлую ж зімачку кросны ткала. Дык гэта вось вам палатно. Вы ў ім толькі беражыце дзіцятка, яно будзе моцным, здаровенькім. Всё. Ну, а гэта ўжо як спадчына. Прыміце на здароўечка. Дзякуем. Дзякуем. А цяпер акажыце нам ласку, а нашай дачушцы увагу. Сядайце, будзем частавацца. Сядайце, Сядайце, калі госці, ласка. сядайце, Дзякую, калі ласка. дзякую. Цераз рэчаньку, цераз быструю, гібка кладачка ляжыць. Па той кладачцы, па той тоненькай, молад Мішенька бяжыць. Сваю жоначку, сваю мілую, ён за ручаньку дзяржыць. Ой ты, ладачка, ой, часовая, ты не гніся подо мной. Ой ты, жоночка моя милая, ты не старуйся за мной. Пи мед, пи вино, пи горелочку, и не будь ты пьяная. Ради всех дочок и сынулечку, и не будь ты старая. Ну, госцікі даражэнькія, а дазвольце ж мне первую чарку выпіць за маю дачушку. Каб вяліка расла. Добра. Благаславі, Божа. Ну, Ох. госцікі, Частуйся, кум, ну что, давай. О, благаславі, Божа! Госцікі. Каб моя хрэсніца здаровай была! Ох, Кума, кума, давай. Благаславі, Божа. Давайце, давайце, госці. Пейце, пейце, пейце. Частуйся. Каб моя хрэсніца як вішенька цвіла. Ну, хай так і будзе, праўда? П'ём. Ой, да. За хрэсніцу, за хрэсніцу. Ой, Гарэлку. как же на яе долю, ды Бог даў усяго ў волю, дык аж до самой кроплі последней выпью. Смачна? Якая крепкая гарэлка добрая. Сам же гнал. Сам. А спасибо говорю, что сковал нам гульню, что сковал нам гульню. Молоточка не гукал, и у ручки не пукал, и на меня не звонил, и тянику не будил, а дитятка зродил, а дитятка зродил. Вось як добра, а? Ой, а пасля такіх гарэлкі, да такіх песень, ногі самі ў скокі просяцца. Гэй, музыканчык, сыграй нам нарэчаніку. А чаго ж ты, лысы, без волос застаўся? А таму, што рана з дзеўкамі пазнаўся. Гостики дорогие, ці не стаміліся вы танцаваць? Ой, Бо ж Ой, стамілі. вас чакае моя каша. Я ж як сюды збіралася, дык цэлую ж нядзельку гатавалася. У панядзелак у млын ездзіла, у аўторак зерня малола, у сярэду яго веяла, домой привезла, у пятніцу гаршкі ўсе перамыла, ляпшэйшы выбрала. А ў суботу кашу ў печ ставіла, а ў нядзельку ўжо чысценька ўмывалася, ды вось так вот прыгожа убіралася і сюды прытапталася, дык вось жа моя і каша. Вось, давайте ж эту кашу развернем, ды паглядзіце, ды будем частавацца. На столе каша стала, золотого верха ждала. А ну-ка, жанчынки, опустите руки в кишеню, да достаньте грошику в жменю. Вось, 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 вось. Як добра. Ой, колькі грошай насыпалі, гляньце. Ці ўсе палажылі? Ці ўсе? Усе? Ой, куманюк, ты глянь, глянь, я Ой, перебираю. а я вось. Гроши, да? І всё. Бачылі? Бачылі? О! А, госці дарагія, ці бачылі, кум за ўсіх больш грошай даў. Значыць, яму і гаршок з кашай біць. Ой, і праўда, і праўда. А ну, Па звычаю нашаму. Паспрабуй сваю сілу. Эту справу я люблю. Эх! Кум, а кум, ты малады, такі здатны, ды гаршка разбіць не адолеў. Ты што, кум? Ты бі мацней, кумок, Аж ты сёння кашу яшчэ не сорамна. еў. Аж сорамна. Ну, калі так, то глядзіце. Глядзі. Я разбиваю, я и откупляю. Вот. Теперь видно. Где тут гроши? О, бачите? Наша, наша. Паглядзіце, якая ў бабы каша слаўная удалася. Гаршок разбіўся, каша нават і не А як рассыпалася. вкусно пахне. Михаська, Михась, наливай хутчэй да бабиной каши, наливай. Я зараз. Гостики зараз, дорогие, гостики. я ж старалась. Ну, конечно. Как же смачная каша была. Каши, да каши, да. А да кашу для вас снова надо. Так першым же кашей хочу почастовать батьку ды маці нашага маленькага дзіцяці, а потым кума з кумою. Госцікі дарагія, вас шмат. Дык я прашу, каб вы кожны браў кашу і пыталі яе. Так, а где же это господа? Ой, як добра! Ой, як добра! Глядзіце. Так, гаспадынечка, прабуй жа так. Дзякую, бабуль. А кумок, табе ж куды палажыць кашы, ці тоже з відэльцы будзеш есці? Ну, так я ж табе большы кусочек Болей лажы, возьму. Болей. Так і вот. Зрання нічога не еў. Глянь, там у тебе моц была у. Всё. Частуйцеся, Ну, давай. людцы, добрыя, кумачка, табе Давайце за кашу вашу. Ой, як добра. І ўсе пачастуйцеся абавязкова ўсё. Ой, якая гарэлка. Чаго ж ты не дапіў чарку? Кумочак міленькі, дапівай Да же ты можа, каша, я паўнажа. што хачу? Чарочка медовая, по столу ходила, по столу ходила, кума напоила. Пей, не спевайте, на панели сподевайте, пей, не спевайте, на панели сподевайте. Ну, калі так, глядзіце. Ой, як добра. Бачыце, а всё. Ганначка, дзіцятка, дзе ты? Ганна, паглядзі, колькі я грошай натаргавала за кашу. Дык прымі гэта ад нас. На здароўечка. Дзякуй табе, бабулечка, дзякуй, любая. Але ж і у нас ёсць для цябе падарунак. Міхаська, Міхась, нясі. Ці чулі? Мне падарунак ёсць. Хуценька, пусціце мяне, пусціце мяне старенькую. Ой, дзякую, я вельмі падарункі люблю. Як добра. Гляньце, гляньце, якую хустку мне подарили. Поглядите, поглядите. Ну-ка, повернись, Ой, як добра, добра, поглядите. Ну, теперь Ось, же. бабулечка, носі на здароўе і жыві яшчэ доўга-доўга. Ой, дзякую, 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 дзякую. Ой, так буду долго помнить. Мне ж теперь гулять и не пергулять у такой. Прыгубі, бабулечка, за падарунак трэба прыгубіць. Ой, детки милые, боюся, боюся ж, горелка ваша крепкая. Упьюся, домой не доберуся. Ты толькі прыгубі. Я в эту бабку, я в эту бабку, ты за бабку не брал, ты за бабку не брал. Что же это такое? Горелки не пей, на горелки не пей, я же нам не дае, я нам не дае. Закажите вы, закажите вы, аж 12 голов, аж 12 голов. Да связите вы, да связите вы, меня бабку домой, эту бабку домой. Дык после ж таких слов, як же ж эту чарку не выпить? Раз 12 валов, мяне домов повязут, да столько гостей будешь мяне проводить. Ну, дык будьте ж вы все здоровы, каб на лето ды яшчэ гэта. Ой, як добра! Ой, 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 вось гарэлка. Ой, які хмель у галаве. Як же давно А чаго мы тут собрались, а чаго мы тут поем? Мы дзіцятка похрестили и собрались за столом. Я на хрещенных была, пялянки дарила, перепила трохи я, кума закадрила. Я дала козе баян, каб іграць училася, а яна яго прадала, як свинья набілася. А говорят, что я старуха, только мне не верится, як зыграет мой гармоник, на дню всё шевелится. Чё мы кумом, травка зеленеет, за хорошим, за кумом, кумка молодеет. Ой, кума, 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 чего ж ты спотела, посидела возле кума, что ж ты захотела? Ой, дякую, гармоністик, любенький, все. Бабуля так змарилася, упилася же я. Дык мне ж уже и до дому, мабуть, пора, а? Мабуть, і пора. Жанчынкі ж дорогие, ці не пора ж нам нашу бабулю да покатать на вёсцы? Пора. Это вельми справедливо. А ці ёсць же у вас добрые кони? Я ж-то бабуля, о! И карету мне надо. І карета, і коні, бабуля, у нас усё ёсць. Правда? Правда, я зараз пойду запрагать. Запрагай, запрагай. Ой, як добра. Де ж моя карета, нешта ж довго нема. О, не бачили. Час додому, час, час додому. Час додому, час, час додому. Я додому йду, як пчолка гуду, а за мною молодою їдуть хлопці чарадою. Час додому, час, час додому, час. Як пойду я в ту долину, де я гляну на калину, долина широка, калина высока, аж до долу воли гнется. Долина широка, калина высока, аж до долу воли гнется. Як по тую калиною стояв хлопець з дівчиною. Дівчина ще плаче сльози, проливає свою долю, проклинає. Дівчина ще плаче сльози, проливає свою долю, проклинає. Каб я толькі гэта знала, не йшла б замуж, а гуляла. У родного батину, родная мать, як вишенька расцветала. У родного батину, родная мать, як вишенька расцветала. А теперь я буду знать, и не узнай, легче рано встать. Позднее.